Það er sæl. Við ætlum að halda núna áfram með umfjöllun okkar frábrigði eða exceptions og meðhendlum frábrigði, exception handling. Við fjöldum það síðast hvað raunlega frábrigði væri og meðhendlum frábrigða. Við sáum það að það fylgir því ákveðin kostur að geta skilið á milli þess að gefa merkjum að eitthvað hafi gerst, eitthvað óvenjulegt eða sérstakt hafi gerst. Það er að segja að kasta frábrigðinu eins og það er kallað, to throw an exception, og hins vegar að meðhandla frábrigðið, handle the exception. Áður en við byrjuðum að tala exception handling, þá höfðum við séð það í okkar eigin föllum að uppgötun villunar og meðhöndlun hennar varum við á sama stað til dæmis í falli sem að það sem að við vorum eitthvað kóða sem átti að sjá því að eða tjekka á því hvort að einhver villu hefði átt sér stað þá meðhöndlum við villunar líka á þeim sama stað. En þessi exception handling sem er innifalin í C++, hún gefur okkur kost á því að gefa merkjum að eitthvað hafa átt í stað á einu stað í forriti, kasta frábrigðinu og meðhöndla svo frábrigðið á einhverjum öðrum stað. Og það er ákveðin sveigjanleiki sem að felst í því vegna þess að mismunandi forrit sem eru kannski að nota sama fallið gætu vilja bregðast við þessu ómennulega stöðu þessu sérstaka tilfelli sem kemur upp, á mismunandi máta. Og það er stóri punkturinn í þessu. Nú, það er til eitthvað sem heitir sjálfgefin katsblokk, sem að maður gæti þurft á að halda. Sko, þegar við erum að reyna að grípa margar með mörg frábrigði þá ættum við að passa okkur því að skrifa katsblokkina fyrir hérna eins og hér segir for the most specific exception first vegna þess að þessar katsblokkir eru reyndar í röð og fyrsta sem að matsar við tægið á frábrigðinu er kyrð. Nú, ef að svo fyrsta passar ekki við tægið á frábrigðinu, þá er svo næsta reynd og svo framvegis. Þanga til að komið er að síðasta katsblokkinni sem getur einmitt verið sjálfgefin katsblokk sem er þá notuð til þess að grípa restina eða svona einhvers konar default katsblokk. Og syntaxin fyrir það er þannig að maður notar kats lykilorðið og síðan í staðis að vera hérna með nafn á einhverju tilteknu tagi þá er maður einfaldlega með punktu, punktu, punktur sem er þá notað hérna fyrir sjálfgefið og síðan er þá hér kóðin fyrir viðkomandi katsblokk. Nú, ef að við rifjum aðeins upp display 16.4 þá vorum við með byggum okkur til sérstakan exception klasa sem er kallaðist divide by zero og hann var skilgjandi svona class divide by zero, slaufið svið opna, slaufið svið lokast og svo sem er koma. Þannig að einfaldari getur náttúrulega klasa ekki verið, hann inniheldur engar meðlumabreytur, hann inniheldur engi meðlumaföll, hann inniheldur reyndar sjálfgefin smið. Þannig að einfaldari getur hann nú ekki verið og þessi tiltekni exception klassi var eingöngu notaður hjá okkur til þess að aktivera viðeigandi katsblokk. Ef við förum tilbaka í 16.4 þá sjáum við hér að við vorum raunverulega með tvo exception klassa, annan kölluðum við negative number og hann sá inn hjált hérna á bráfettliðinni eitthvað message string. Og hins vegar vorum við með þannig klasa divide by zero sem einu held engar meðlema breytur. Og við notuðum þennan einfalda exception klasa til þess að gefa til kynna að deiling með núli hefði átt sér stað. Við köstum hérna divide by zero
tilviki, þannig að hér hefur hann raunverulega verið að kalla á sjálfgefna smiðin og út af því kemur tilvika divide by zero og það þýðir það að auðvitað er þessi hérna tiltekna katsblokk, hún verður ekki virk vegna þess að negativ number er ekki eða ég hér sem er af tæginu negativ number er ekki á sama tægi og divide by zero en það hérna er rétta tægið divide by zero og það sem einfallega gerðum hér var að skrifa út hérna send for help skrifa út á skjáin en í þessu tilviki vorum við ekkert að nýta okkur neitt nafnið hér erum við með nafn fyrir negativ number sem er raunverulega eins og breyta af tæginu negative number. Hér er ekki við með neitt nafn eða breytu vegna þess að við erum ekki að nýta okkur það hér í kóðanum í katsblokkinni. Og það sýnir okkur það líka þá að við þurfum ekki alltaf að tilgreina nafnið þar að segja við þurfum ekki að gera það ef við ætlum ekki að nota það inn í katsblokkinni. Nú, það Við getum verið með þannig tilfelli að tilteki frábriði sem er kastað í falli er ekki meðhöndlað í fallinu. Og við getum einmitt verið með þannig stöð að í einhverju tilteknum forritum eða tilteki forrit sem nota fallið, það vil ég kannski hætta keyrslu með einhverju önnur forrit sem að meðhöndla þessa sömu villu eða þetta sama frábriði vilji gera eitthvað sérstakt og þannig að almennt má segja að ef einhver tiltekin villa eða sérstakt tilfelli kemur upp í falli þá er alls ekki endilega ljóst að maður vilji bara hætta keyrslu í forritinu það getur verið miklu eðlilegra að kasta frábriðinu og láta síðan þann kóða sem að kalla það fallið sjá að meðhöndla frábrið. Það að segja að meðhöndla ekki frábrið inni í fallinu. Og ef svo er, þá myndi forritið seta fallakallið inni í træblokk og grípa síðan frábriðið í katsblokk sem kemur þar á eftir. Við skulum skoða hérna display núna 16.5 sem inniheldur fallakall eða fall sem að kastar en grípur ekki frábriðið. Þetta er 16.5. Þetta er mjög einfalt forrit. Hérna erum við með class divide by zero sem verður notað sem exception klassi. Síðan erum við með fall sem heitir safety divide sem að deilir top með bottom og hérna lýsir í yfirlýsingu fallinu þá kemur í ljós að þetta fall mun getur kastað tilteknu tægi af frábrið sem heitir divide by zero það sé að tilviki af divide by zero klasa. Skoðum þetta eins og eftir. Hvað gerir aðalforriti hérna? Jú, það skilgreinir bara numerator og denominator og quotient og byður notandanum að slá inn nefnara numerator og denominator teljaran, eins og það heitir, teljarinn á toppnum og numerator og denominator er nefnarinn fyrir neðanstrik og reikna síðan út þetta hlutfall, það er að segja numerator deilt með denominator. Og takk ég eftir að það er einmitt sett inn í træblokk hér sem að þýði þá að það kalla á safety divide inn í safety divide þá gæti divide by zero exception komið upp. Ef svo er þá kallar aðalforritið þetta tiltekna frábriði, grípur það þetta frábriði og bregst við því hér. Í þessu tilviki þá bregst þetta aðalforrit þannig við að það skrifar út error, deiling með nulli og hætti geislu. En það er ekki það endilega, það er ekki alveg ljóst að annað forrit sem að nýti sér þetta fall safety divide vilji bregðast við þessu á þennan máta. Þannig að nú erum við með þessu búin að
skilja á milli þess að gefa merki um að eitthvað óvenjulegt hafi gerst, það það sem gerist inn í safety white, og þess að meðhöndla óvenjulega tilvikið, og það gerum við fyrir utan fallið. Nú, safety white, hvernig lítur það þá út? Það tekur hérna top og bottom. Það tjekkar hreinlega á því, ef að bottom saman sem 0, nú þá erum við náttúrulega að fara að deila með 0, þá kastar þetta divide by zero exception. Það sé að tilvíkja að divide by zero klasanum. Ef að bottom ekki saman sem 0, nú þá keirir bara þessi setning hér sem returnar hreinlega top deilt með bottom og gerir hérna typecast á milli, þannig að út komi öruglega rauntala, dobbeltala. Og skýra þeim með doppul hérna. Þannig ef við keirum þetta, ef allt í fína, og við erum að gera 5 deilt með 10, og þá fáum við 0,5. Ef að óvenjulegt tilvik kemur upp, þá að segja, við ætlum að segja 5 deilt með 0, og þá kemur error division by 0 og program aborting. Það að segja, þegar bottom var saman sem 0, þá frábrigðinu kastað hérna, það ekki eftir að leið á frábrigðinu kastað, þá keirir ekki sá kóði sem að kemur fyrir neðan í þeirri blokk, þannig að við getum lítið á falli hérna í heildsinn sem eina blokk, þannig að þetta return hér mun ekki keira, heldur mun cuts blokkin á eftir try blokkin inni heldur kallið á safety white, cuts blokkið þar á eftir grípur þetta tiltekna frábrigði, skrifar út error division by zero program aborting. Nú og þessi umfjöldun okkar, hún leiðir okkar raunverulega því sem að kallast exception specification sem við gætum kallað frábrigðis tilgreining, þar að segja það að tilgreina frábrigði. Og ef að fall grípur ekki exception, eins og þetta safety white fall okkar sem vorum að skoða á hann, þá ætti það að láta forritarar að vita að frábrigði gæti verið kastað í þessu falli, að tilteknu frábrigði gæti verið kastað. Og exception specification, sem líka stundum kallað throw list eða já, kastilisti, getum við sagt, hann settur inn í falla yfirlýsinguna og falla skilgreininguna á eftir fallanafninu og parametralistan. Þannig að eins og við sáum á þann, double, safe, divide, hérna koma parametralistanir og svo kem hérna throw, divide by zero. Þannig að hvernig lesum við þetta? Jú, við lesum að þetta sé fall sem heitir safety white sem skilar gildi af taginu doppul. Það tekur inn þessa parametra int n og int d fyrir numerator og denominator og það kastar mögulega frábrigðið að kallir af taginu divide by zero. Það segir manni það líka að fallið til safety white, það meðhöndlar ekki þessa þetta frábrigði vegna þess að ef að það meðhöndlaði sjálft þetta frábrigði þá var engin ástæð til að vera að láta forritarana vita að það kastaði þessu frábrigði vegna þess að við erum jú að hérna við erum alltaf að hugsa svona information hiding það engin ástæð til að láta einhvern annan vita að tilteknu frábrigði sé kastað inni í fallinu ef að það líka meðhöndla þar þá þarf forritarinn sem að nýti sér safety white hann þarf ekki að vita hvaða frábrigði kom þá upp. Og ef maður með mörg frábrigði möguleg sem kastað og ekki meðhöndlað, ekki gripin í fallinu, nú þá bara telur maður þau upp í þessari exception specification, þessari frábrigðis tilgreiningu. Eins og hérna erum með double safety white, það kastar þetta er svona önnur skilgreining á þessu falli, það kasta hérna divide by zero og kasta síðan einhverju frábrigði sem kallast other exception hérna líka. Þannig að
Hér sjáum við með þetta að við erum með hérna exception specification eins og það heitir. Við segjum hérna throw divide by zero. Þannig að forritarinn sem að sér þessa yfirlýsingu, hann veit það að þetta fat safe divide, það kastar mögulega þessu frábriði af tæginu divide by zero. Og það segir forritarinn jafnframt að hann ætti að grípa það. Vegna þess að það ekki grípið inn í safety divide. Það líka það sem við getum lesið hér. Við lesum nefnilega tvennt út úr þessu. Falli sjálf kastar mögulega svona frábriði af tæginu divide by zero, divide by zero og það meðhöndlar það ekki. Og hérna sáum við mitt dæmin um þessa keyslu eins og við gerðum á þann. Nú, ef að frábriði ekki talið upp í svona frábriðis tilgreiningu og ekki gripið af fallinu, nú þá hætti bara forritið keyslu. Og þetta eðlilegt vegna þess að ef það ekki listað í tilgreiningunni, nú þá segir það jafnframt forritaranum sem nota fallið að hann ætti ekki að grípa það sjálfur. Og en ef það síðan ekki gripið í fallinu, nú þá hlýtur bara forritið að þurfa að hætta keyslu vegna þess að það þá hvorki gripið af inn í fallinu sjálfur, né fyrir utan fallið. Ef að það engin exception specification yfir höfuð, þá það nú bara eins og af allar mögulegar, öll möguleg frábriði hefðu verið talin upp eða tilgreind. Og þá þau bara meðhöndluð á venjulegan máta. Þar að segja, á venjulega máta að ef að er forritari einhver sér að setja try og catch block, þá er svo bara virkning til staðar eins á þennan sama hátt og við höfum verið að skoða hinga til. Nú, síðan eitt í viðbót sem að það sem hægt að vera með tóma tilgreiningu. Það sem kallast empty exception specification list. Við sjáum þetta aðeins hérna á eftir. En það þýðir það að engar exceptionir ættu ekki að kasta neinum exceptionum sem að ekki eru gripnar. Sjáum þetta hér. Þetta getur verið dálítið flókið mál með þessa mismunandi möguleika í tengslu við tilgreiningu og exceptionum. Þessi fyrsti sem er listaður hér upp, void some function, throw, og hér sjáum við að þetta tómur tilgreiningalisti. Exception listin hérna tómur. Empty exception list, það þýðir það að öll frábriði sem eru ekki gripin af fallinu, þau valda því að forriti hætti keyslu. Ef við aftur á móti tilgreinum einhverjar tilteknar tegundir af frábriðum eins og hérna, throw divide by zero eða other exception, þá þýðir það að divide by zero og other exception eru meðhöndla bara á venjulegan hátt, þar að segja forritar sem nýtir sér fallið some function, hann ætti raunverulega að reyna að grípa þessar exceptionir. Nú ef hann reynir ekki að grípa þær, þá náttúrulega hætti forritið keyslu. En ef einhverjar aðrar exceptionir koma upp, þá þýðir það bara að fallið hættir keyslu, að forritið hættir keyslu. Nú ef að maður er sennilega með engan þrólista, það maður notar ekkert keywordið þró, nú þá eru bara öll frábriði að hvaða tægir svo sem þær eru,
þá eru þær meðhöndlaðar á þennan venjulega máta að ef að þær eru ekki gripnar af einhverju catchblock þá hættir bara forritið keyslu. Þannig að þetta eru eiginlega þessi þrjú möguleikar. Það er kannski algengast að sjá þennan hér í miðjunni að ef maður er með eitthvað fall sem að það sem eitthvað sérsta tilfelli getur komið upp eins og hérna divide by zero eða other exception nú þá lýsir maður því yfir og er raunverulega þá að vara forritaranum við að þessi sérstöku tilfelli getur komið upp í fallinu og þá er það á ábyrgð forritaranum sem að notar þetta fall som function að gera viðandi ráðstafanir hvort hann vilji grípa þær eða ekki. Nú ef að við erum ekki með neitt hérna þrólista, nú þá þýðir það bara að að fallið sjálft sem function, það gæti kastað einhverju frábriði og hérna gripið það sjálft í einhverju catchblock. Nú ef það grípur það ekki sjálft í catchblockinni, nú þá mun forritið hætta. Nú aðeins í sambandi við afleita klasa og frábriði. Munið það að tilvika af einhverjum afleitum klasa er líka tilvika af grunnklasanum. Þannig að ef að D er afleitu klasi af B og B er inn í svona frábriðist tilgreiningu, þá þýðir það að ef að tilviki af D er kastað, þá mun það vera meðhöndlað á venjulega máta vegna þess að D er líka object af klasanum B. Þannig að þó svo að B sé í talið upp eða tilgreint í þrólistanum sjálfum, en D-inu er raunverulega kastað, tilvikið af D er kastað, en þá er það allt í fína vegna þess að D er jú líka á klasanum B. Hins vegar er gott átt að sjá því að það er engin svona automatisk tagbreyting sem að á sér stað, type conversion í tengslu við þessi frábrið. Til dæmis ef að doppul er í exception lista, þá er ekki hægt að kasta int, nema int sé líka í exception listan. Þannig að það er ekki einn svona sjálfgefin tagbreyting sem á sér stað. Nú að lokum þá er ágætt að hafa það í huga að þegar við endur skilgreinum föll í afleitu klösum, þá ættu þau að hafa sama frábriðis tilgreininguna eins og grunnklassin. Þessi tilgreiningi í afleita klassanum getur enda verið sko hlutmengi af tilgreiningu í grunnklassanum, en við getum ekki bætt nýjum exceptionum við. Við getum ekki bætt nýjum frábriðum við í afleita klassanum. Það getur verið hlutmengi en ekki bætt nýjum við.